Tervitame Raplamaa rakendusliku kolledži traditsioonilisest aulatunnist. Täna on meil külas, ta on minust palju suurem, aga pildi peal praegu tundub mina mingi eriline. Ma võtan koomale kõigi rahvaste ema. Vaatame, kas see mikrofon ka töötab ja 1-1. Teie ees on Andrus Aus Emerson koos mops Potsuga. Potsu võrreldes meie kõigiga kokku on elanud väga huvitava elu. Ta saab 12-aastaseks septembrikuus. Ta on olnud üle 30 riigi asukas ja Andrus on tõeline edulugu. Kutsusime ta sellepärast sinu ette, kallis noor kolleeg, et Andruse karjäär algas sõna otseses mõttes prügimäel, millest me räägime. Ta on olnud modell siinsamas Käru kõrtsi pidaja. Ta on olnud Ameerikas selle suure klubi juhataja, kus töötasid Maire Aunaste ja Beatrice. Andrus on elanud aastaid Ibizal, viimased 3 talve veetnud Tenerifel. Ja põhjus lihtne, ta on matkaklubi Hiking Estonia, aga ka Ibiza Hiking Boss. Praegusel hetkel on Andrus täiesti teadlikult Eestis, sest erinevalt meist temal ei ole talvetüdimust. Nii et tere tulemast meie kööki, kuidas saadakse lapsepõlvest prügimäelt, sellest, kui palju haridust Andrusel on, räägib ta ise, kuidas saadakse kinnisvara miljonäriks, transferide kuruks, kuidas see käib. See on meie tänase aulatunni teema. Mida sa, Andrus, ütleksid sissejuhatuseks kuttidele, kes teavad, et kui nad vahele segavad, toovad nad 1 euro Emersonile? Mida sa ütleksid julgustuseks nendele meestele, kes praegu arvavad, et kõik on nagu on? Tere veel kord. Vaatame, kas see töötab, kui lähedalt. Endise DJ-na olen ma mikrofoni käsitlenud palju, aga ma ei ole ammu olnud esineja rollis. Väike närv on sees. Ei ole. Ei ole hullu. Õpetaja ei luba. Aga poistele, meestele ma esimese asjana ütleks seda, et paneme korra telefonid käest ära, kuulame, mida äkki onul on tarka midagi öelda sulle. Et ma arvan, et peate vastusele 45 minutit või palju siin seda aega meile antud on. Me oleme akadeemilised. Müts maha teie kõigi ees, kes te olete siin 10., 11., 12. klassis. Et minul kahjuks sellist haridust ei ole. Mul on lõpetamata 6 klassi Pääsküla keskkoolis. Et siin on omad põhjused, miks see nii läks. Raske lapsepõlv, peres olid lahutus ja nii edasi ja nõukogude ajal olid üldse ajad olid teised, et siis ei olnud sellist asja, kus keegi väga passis su järgi ja vaatas, et sul oleks ikkagi, et sa oled koolis ja nii edasi. Et ma olen sündinud Tartus 75. aastal ja 5-aastaselt, kui mina olin 5, siis pere kolis Tallinnasse. Isa on olnud tavaline traktorist, masinist, ema oli kultuuritöötaja, hiljem ka müügi naine. Ja kuna isa sai kõrgendust, ta oli küll Tartu rajooni parim traktorist, aga ta sai kõrgendust ja ta toodi üle Tallinnasse. Ja siis me ootasime ühte 3-toalist korterit, et sinna kõik ära mahtuda õde-vendadega. Ja nii algas minu siis Tallinna nii-öelda elu 1980 olümpia aasta. Täna viib Emerson, see on tema kunstniku nimi, DJ-na, hirmus hea nimi, viib oma matkajaid
Pääsküla ja Männiku rabasse, räätsamatkad, muidu matkad, aga tegelikult Andruse edulugu algas Pääsküla prügimäel. Räägime nüüd ära, mis äri saab teha nõukogude aja prügimäel? Okei, no praegu jah, vahele jäi siis võib-olla need aastad 5 kuni siis ütleme 12, praegu jätame need siis vahele. Aga jaa, ma elasin Tallinnas, ma kasvasin üles Tallinna lähedal Laagris. Kindlasti kõik teavad seda kohta. Tänaseks on sellest väga suur tehnopark üles lausa kasvanud ja kui keegi mäletab vanadest olijatest Bioleo, oli selline koht Bioleo, ma olin seal tööl. Aga siis rääkides, sa ikka väga tahad seda Pääsküla prügimäe lugu kuulda, ma räägin selle siis ära, et olid erinevad seltskonnad olid, et kes oli Laagris, kes Pääskülas, ma käisin Pääskülas koolis, aga mingil hetkel ma jäin siis hammasrataste vahele, kujutate ette, mind 6. klassis jäeti istuma inglise keele pärast. Inglise keele pärast jäeti istuma ja ma olin siis 12-aastane spordiklassis, mängisin korvpalli, Märt Kermon oli minu treener, Levkoi, Gerde, kes teavad neid nimesid, ja olin isegi mini korvpalli Eesti meister. Aga siis ainult inglise keele pärast jäeti mind istuma ja sa võid ise ette kujutada, kui sa oled nagu spordimees ja sind jäetakse istuma, kas sa järgmine aasta tahad minna kooli, kui sa ei saa sporti enam teha. Ja ma käisin 1. septembril koolis, ma vaatasin üle need näod, kuhu ma siis kukkusin ja see ei olnud minu jaoks mitte mingi motivatsioon. Ütleme niiviisi, et ma jäin tänavale, suht tänavale, koolis ma käia ei tahtnud, kodunt tagant ei tõugatud. Ja üks meie lemmikkohti oli siis Pääsküla prügimägi, kes teab, see teab. Tänaseks on Pääsküla prügimägi juba ammu suletud, ilusti kaetud rohelise muruga. Aga tol ajal oli siis, kui mina noor olin, siis mitte ainult mina, vaid ka väga paljud inimesed, kes olid ikkagi hammasrataste vahel kodutud, mis iganes, nende igapäevaleib tuli siis Pääsküla prügimäelt. Ja me mitte ainult ei käinud seal korjamas ilusaid neid õllepurke, mida Viru hotellist toodi sinna siis, vaid me teadsime ka väga täpselt näiteks, et neljapäeviti kell 3 tuleb tubakavabriku leek Koorem, mis on siis näiteks muljutud suitsupakid või siis hunnikus tubakakastid, kastid, kus sees olid siis näiteks liini pealt tulnud siuksed pikad sigaretivorstid lõikamata. Ja me käisime ja korjasime kilekottide viisi siis seda tubakat ja neid suitse ja loomulikult vedasime ära. Meil olid omad punkrid keldritest tol ajal ja pakendasime nad ilusti ära ja müüsime kohalikele siis traktoristidele, sofoosi inimestele, sest me elasime laagris Saue sofoosis nii-öelda, kus kasvatati muideks kunagi kurke, kui keegi mäletab. Hästi suur tööstus oli ja see oli meie sissetulek tol ajal, et me praaksuitsud nii-öelda siis ja tubaka siis tõime ära prügimäelt ja loomulikult sinna kõrvale korjasime ka pudeleid ja selle eest sai jälle värsket sai ja vorsti ja limpsi, kõht oli täis ja Pääsküla prügimägi siiamaani, ma teen seal lähedal matkasid, siis ma alati inimesi viin sinna lähedal, siis ma näitan ja räägin neile, kuidas seal elati, et seal elasid inimesed, konkreetselt elasid ka prügimäe otsas ja väga palju oli ka neid, kes said lihtsalt õnnetult surma, sellepärast keegi ei pannud tähele, et ta näiteks elas seal kuskil prügimäel. Traktor tuli, sõitis lihtsalt üle ja et ka selliseid asju juhtus. Ja ma arvan, et sellega Sina jäid ellu. Mina jäin ellu, jah. Me oleme leppinud Potsu ja Andrusega kokku, et kirjutades nende raamatut The Big Potsu, Mopsi memuaarid, me oleme hästi ausad ja sellepärast ma võin sulle, kallis noor kolleeg, öelda, et meil ei ole ka sinu ees saladusi tunnistades üles,
et ostis Andrus endale põhikooli lõputunnistuse, millega tal ei ole mitte midagi olnud teha. No jaa, ütleme nii, et aastad läksid edasi, ma olin selle 6. klassi tunnistusega ja ma ikkagi tahtsin minna õhtukooli, tahtsin ikkagi seda 9. klassi kätte saada, vähemalt paberi peal. Ja siis oli, ajad olid sellised, et sa kuskilt keegi tõi selle tunnistuse blanketi ja siis ise panime sinna hinded ja mind võeti Keila õhtukooli, võeti vastu vale siis tunnistusega, võeti mind vastu, sest et siis ei olnud mingeid registreid, asju, keegi ei saanud kontrollida sinu nii-öelda elukäiku ja haridusteed nagu. Ja ma käisin seal 9. klassis väga usinasti, sest et õhtukoolis sa käid, ma kuulsin, et siin käivad 2 korda nädalas vist, jah. Meil oli midagi sellist, jah, meil oli ka 2 korda nädalas, aga kuna ma töötasin sellises Eesti-Kanada ettevõttes nagu Bioleo ja super hästi sain palka, tunnitasu oli mega kõrge ja tööd sai teha nagu põhimõtteliselt iga päev 12 või 14 tundi, kuniks ma lõpuks sain mini-infarkti, ma mäletan 16-aastaselt. Aga ma teenisin sel ajal rohkem raha, kui näiteks mu vanemad 2 peal kokku. Ja see oli nagu minu jaoks nagu suurem motivatsioon, kui käia koolis ja lõpetada see 9. klass. Ja mul kahjuks jäid ikkagi need tegemata need siis lõpueksamid. Aga ma olen käinud 9. klassis, seda ma võin siis öelda nagu uhkelt. Aga lõpuks juhtus hoopis see, et kuskil hakkasid ringlema mingid 12. klassi lõputunnistused koos pitsatitega. Ja mina olin nende vahendaja. Ja siis ma igaks juhuks tegin endale ühe ka. Aga ma mäletan neid kümneid tükke, müüsin siis nii-öelda keskkooli lõputunnistusi tol ajal, nõukaajal. Ma ei imesta, et Emerson teenis rohkem kui ema ja isa kokku, sest tema ema oli kultuurimaja juhataja. No kuulge, kultuuri eest Eestis ju ei maksta. Küll aga Bioleo oli niisugune koht, mille abil pere keskmine laps, meie Andrus, toitis sõna otseses mõttes oma perekonda. Kuidas see välja nägi? No väga palju tuli toore jõuga, eks ju, nagu ma ütlesin, et pikad päevad olid, toidutare oli lahti hommikul 8 õhtu 10, tund aega varem pidid tööl olema ja sa võisid ka varem ära minna, aga vahest läksid päevad nii pikaks, et ei jõudnudki koju, sellepärast et kuna Bioleos olid ka kämpingud, siis rääkisid adminiga läbi, ütlesid, et kuule, tead, ma ei jaksa koju minna, et ole hea, anna mulle üks kämpingu võti. Ja siis läksid hoopis sinna kämpingusse, magasid öö ära ja siis hommikul jälle 7 tööl. Ja nii see käis. Aga nagu nõukaajal ikka, ega väga palju ikkagi pandi kõrvale ja seda tegid kõik nagu alates nendest varustajatest, kes olid siis kõige suuremad varastajad. Ja loomulikult selleks, et ellu jääda, siis ma mäletan, et isegi iga õhtu ma viisin oma koerale kõik need friikartulid, mis iganes seal viinerid, salatid, kõik, mis oli siis nii-öelda, mis pidi minema nagu sigadele, siis tegelikult inimesed võtsid selle siis iga õhtu viisid oma koju oma koertele. Ja minu esimene koer, üks terrier, Terri, kasvas üles Bioleo nii-öelda siis selle sigade toiduga, ma mäletan. Ja sinu õde oli end ka? No ei, nemad sealt kotist ei saanud. Et siuke mees. Et küll aga mees, kes vahendas keskkooli lõputunnistusi, ise eelistas minna modellide kooli. Ahaa. Ei ole piinlik. Ei, piinlik ei ole. Et kui keegi läheb mu Facebooki kontole praegu ja vaatab seal albumit Modelling, siis te võite näha, millega ma tegelenud olen. Loomulikult ega aastad on oma tööd teinud, täna sain värskelt 50, eks ju, aga
see oli vist natukene ennem 20. eluaastat, kas äkki 18-19. Ja see oli sel ajal, kui elas Enelin Meiusi, kes mäletab, oli Enelini moekool. Enelin Meiusi oli siis seotud Venemaaga. Lõpuks tuli välja, et kurvad lood, millega ta kõik seal seotud ei olnud. Eesti Epstein. Just, aga jaa, mulle väga meeldis millegipärast, keegi soovitas mul minna ja ma läksin, see oli Männiku lasteaias, oli see moekooli ja siis pool aastat. Me õppisime esinema, me õppisime kaamera ees olema, me õppisime kõndima ja millegipärast ma seda isegi ei jõudnud seda moekooli lõpetada, sellepärast et kuna Eestis ei olnud tol ajal meeste seas üldse nagu popp olla nagu edev ja käia nagu lava peal, siis mind ja veel paari poissi nagu tõmmati juba koolist, nagu tõmmati juba otse lavale minema nagu. Ja olid Linnahallis olid show'd, esimesed show'd, Moskvas käisime isegi, kuna Enelin Meius oli Moskvaga seotud Venemaaga, siis käisime Moskvas isegi selle show'ga ja kuidagi sealt see hakkas pihta, aga see modelli asi tuli minu juurde tegelikult hiljem tagasi, alles 2001, niiviisi, et mingi vahepeale jäi vist äkki mingi 7-8 aastat, et jah, palun. Sa võid võtta seda vett, ma saan aru, et sinu kui endise DJ jaoks, kui Ibiza kunni jaoks mingi vesi, okei, rasked ajad saame hakkama. Mismoodi sinust sai DJ Emerson? DJ Emerson. Aha. Oota korra. Küll me ootame. Ja. Tänapäeval enam nii kohutavalt kuum ei ole olla DJ, aga DJ-na tegelikult ringles Andrus samades seltskondades, esines samadel õhtutel, kus Vanilla Ninja, ansambel Violiina, siis Birgit Sarrap, ehk siis ta on selle ringkonna poiss. Kuidas sinna saadi? No ütleme nii, et muusika on olnud minu elus kogu aeg. Alates Mudilaskoorist, poistekoorist. Teises klassis ma mängisin laste rock-ooperis, olin peaosas, pidin laulma soome keeles. Umbes samasugune lava oli siis Kivimäe algkoolis. Aga ja edaspidi ma olin ka ikkagi laulupoiss olin, et ma mäletan, et minu kekaõps ja lauluõps kogu aeg omavahel kaklesid, et nagu mida nagu poiss peaks tegema, et kas ta peaks pigem laulma või ta peaks sporti tegema. Mina muidugi valisin mõlemad. Et ja DJ, ütleme niiviisi, et see DJ asi hakkas mind huvitama ilmselt tänu minu isale, kellel oli väga suur plaadikogu ja kodus olid meil ikka need suured, need EFI kõlarid olid niiviisi, et kui ikka paps oli nats vintis ja pani mingi saksa šlaagrit peale, siis terve küla teadis, et jess, et Väino Aus tegi pitsi. ja ma hakkasin mängima, 94. aastal ma hakkasin siis kohalikus baaris, Bohai baaris hakkasin mängima kassettide pealt. Niiviisi, et alguses oli 2 eraldi mängijad, lõpuks tuli CD-mängi isegi juurde. Ühesõnaga, ma olin juba nii kõva kärbes, et näiteks ma miksisin kassettide pealt muusikat kokku näiteks laivis. Ja siis kohalikus baaris sai seda väga kõvasti harjutatud. Ja see tee viis mind ikkagi nagu suuremasse linna nagu Tallinn ja üks sõber, kes oli vanem sõber, kes elas meie kandis laagris, tema oli Lucky Luke'i diskoteegi omanik, mis on siis Linnahallis, kui keegi mäletab. Ja 96. aastal oli seal noor DJ konkurss ja millegi pärast ma võitsin ära selle.
et no seal, seal oli tõesti, seal oli 5-6 osalejat oli, ei olnud väga suur konkurss, aga siis žüriis olid ikkagi sellised nimed nagu Anti Indov ja Ain Poltovski ja siis Õhtuleht, ma mäletan, ja nii edasi. Ja mind valiti siis noor DJ 96 ja sealt hakkas minu DJ karjäär siis nagu pihta. Et kuna mul oli hästi hea muusikavalik oli nagu inimeste arvates ja tõesti selleks, et hea DJ, isegi vanasti veel tol ajal, kui tegelikult olid tol ajal diskorid ju, DJ tulid alles nüüd ju. Et diskori ja DJ vahe on siis see, et diskor on see, kes kogu aeg möliseb lugude vahele, võib-olla ütleb isegi kellaaega ja ütleb, et mis ilm väljas on parasjagu. Kes keda tervitab. Aga siis DJ on see, kes ikkagi tema miksimis ja lugude valiku oskus. Ja mul oli nagu see teine pool jah, et ma võisin küll mikrofoni kätte võtta ja loomulikult, kui keegi viskas sulle 100 rutsi, siis sa selle eest võisid ju tervitada üle baari, et jah, et Kati tervitab Matit kõrvalt lauast, miks mitte, eks ju. Ja nii. Kallis noor kolleeg, ITMT kivipallurid, kas sa tead, et oli meie Andrus sinu panune reaalselt, kui ta julges võtta rendile Käru kõrtsi? Ja ta tuli siia Raplamaale keset Kehtna maafiat, saate aru? Ta oli sinu vanune siis. Ma just täna meenutasin seda, et see võis olla 97 aasta, et ma arvan, et võib-olla nii mõnegi teie ema või isaga olen ma omal ajal siis seal baaris tutvunud ja kohtunud ja pidu pannud. Vähemalt ei ütle, et ta võib olla su isa. Ei, seda mitte. Aga kui ma olin siis nii-öelda oma DJ-karjääri alustanud ja ma käisin Käru baaris mitu korda käisin esinemas, siis mingi hetk Käru baari omanikud ütlesid, et ei, et nemad ei jaksa enam pidada, et me paneme kinni. Aga jumala äge koht nagu, sellepärast et isegi Türil ja Raplas polnud tol ajal nagu mingit head kohta ja isegi Tallinna inimesed tulid kohale nagu, sest see koht mahutas kuskil 200-250 inimest ja ta oli nagu, kes ju teab, kus Käru on ja kui suur ta üldse on, siis ütleme niiviisi, et nagu pära ja pära perses. Essiga palun, hääldame õigesti, me siis oleme haritud inimesed. Et tuldi tõesti kokku üle maakonna ja Tallinnast isegi. Ja omanikud ütlesid, et nemad tahavad kinni panna ja siis meil tekkis mõte sõbraga, kes oli olnud siis aastaid baarmen. Mina olin ka muideks, kui selline koht nagu Dekoltee avati kunagi, siis ma kandideerisin sinna baarmeniks ja sain sinna ja käisin Piccolo kursustel ja nii edasi. Ja siis seal ma saingi sõber Kaleviga tuttavaks, kellega me hakkasime siis Käru baari pidama. Me olime rentnikud. Ja sel ajal ma ikka sain tuttavaks nagu kõikide nende kohalike pättidega, kes olid siis Raplast, Kehtnast, Lelle, Türi, mis iganes. Sest kui sa oled nagu baari omanik, siis sa oled ukse peal, sa oled baaris, vahepeal panin mussi ja mis iganes ja selles mõttes kõik vennad ikkagi teadsid, kõik ju tahtsid mingit krediiti saada, eks ju, hommikuks oli raha otsas, eks ju, siis taheti vihikusse kirja panna, et kuule, ma võtan ühe pudeli ja nädala pärast arveldame, eks ju. Aga see pidu ei olnud väga pikk, sellepärast, et mu sõber Kalev läks hommikul kell 6, siis peale tööd läks ettekandjaid ja kokkasid ja nõudepesijad koju viima. Nii-öelda naisterahvaid läks koju viima minu autoga, siis meie tööautoga. Minu esimene auto oli Volkswagen Passat, mis ma oma isa käest ostsin, ma mäletan. Ja see oli siuke kevadine varahommik, päike paistis otse talle silmaauku ja vend pani seal samas Kärus tõmbas vastu, pani nagu kümpi tammepuusse. Niiviisi, et see auto läks maha kandmisele ja need naisterahvad olid kõik Rapla haiglas, sahtlid puhtad. See oli väga-väga kole õnnetus ja see oli ka kahjuks kogu selle Kärubaari lõpp nagu. Ja sellepärast, et kui sul ei ole töötajaid, sul ei ole autot, mis sa siis teed, eks ju? Aga mis ta tegi siis? Ta läks Ameerikasse?
aga enne veel, kui ma panin kärupaari kinni, siis me ruttu mõtlesime, et me teeme lõpupeo ja me helistasime Maie Parikule. Viies ratas vankri all. Viies ratas, jah, täpselt, viies ratas vankri all ja Maie Parik tegi lõpupeo ja see oli hull nädalavahetus, aga peale seda me panime selle baari kinni. Ja ma ei tea, kas ta pärast seda üldse lahti läks kunagi, et ma ei ole kursis. Aga hullud ajad olid jah, ja väga palju oli meil seotud Kehtna inimestega siis muideks, et Kehtna inimeste lemmikkoht oli see. Olles 3 kuud, 3. kuu nüüd pidanud iga nädalasi väga ägedaid vestlusi Andrusega selleks, et kirjutada Potsu raamatut, kus Potsu vaatleb kõiki neid samu asju, millest me räägime, sest koer on alati juures, koer näeb ja teab kõike. Siis mind lõbustas hirmsasti fakt, et kui DJ nimega Emerson läks tööle USA-sse, oli ta Maire Aunaste ja Beatrice'i boss. Ja ma kiirelt lahendan ühe asja ära, et siin tekib segadus see Aus ja Emerson, et Aus on minu sünnipärane nimi, Andrus Aus. Ja Emersoni ma võtsin siis, kui ma tulin Ameerikast tagasi 2001 aasta. Sinna me jõuame, ilmselt, kui meil aega on. Aga kui need igasugused kärupaarid olid siin tehtud ja nii edasi, siis ühe seltskonnaga tekkis mõte, et et läheks Ameerikat avastama. Ja see oli siis 99, vahepeal 97–99 ma olin Rae Köögi muusikaline manager. Kiirelt ära. Ja 99 suvi, ma ei mäleta, isegi mingid rahad said kokku laenatud, et minna ja nii edasi ja lõpuks oli vist ainult mingi 500 krooni taskus ja maandusime New Yorgis 3 sõbraga, või 2 sõbraga. Üks oli nendest 10 aastat minust vanem ja teine oli minust 20 aastat minust vanem. Nii et üks oli nagu vanema venna eest, teine oli nagu isa eest. Ja alguses me avastasime maid Floridas, aga Floridas oli mega palav, võite ise ette kujutada, juuli, august, september, kes teab, troopiline kliima. Ja mina liikusin kogu aeg, ma liikusin nagu edasi sealt, et sealt troopilisest kliimast Floridast ma liikusin edasi Washington DC-sse, mis on siis Ameerika pealinn. Ja seal sai paar kuud oldud ja edasi sai mindud New Yorki. Ja New Yorgi kaudu ma tulin korraks vahepeal Eesti, olin 2 nädalat aastavahetus Eestis, mõtlesin et ma tahan ikka tagasi minna New Yorki, et mulle väga nagu meeldis see, kuidas ma seal bussijaama põrandal magasin ja vaatasin neid torne seal, vahepeal käisin ja ühesõnaga mulle meeldis nagu. ja mõeldud tehtud, läksin tagasi, jällegi mingid mõned sajad kroonid ainult taskus, tundsin ainult ühte venda, kelle kontakti ma sain ja kellega ma polnud kunagi kohtunud. Ja selle vennaga oli ka veel niiviisi, et kui ma jõudsin New Yorki, siis ma tulin seal kuskil Brooklynist, tulin selles metroos, tulin välja ja see vend ei ilmunud välja, see vend oli tööl. Aga ta ei saanud mulle kuidagi tol ajal polnud telefone ja polnud Facebook ja nii edasi. Ühesõnaga, ma pidin väljas istuma, külmetama, jaanuarikuu oli ja siis nii algas minu New Yorgi elu. Ja New Yorgis ma sain väga kiirelt, mulle väga meeldis, ma sain New Yorgis jalad kiirelt alla ja ma töötasin New Yorgis, sattusin sellisesse ettevõttesse, kes osutas siis suurtele restoranidele ja ööklubidele, osutas peldiku ja garderoobi teenust. Et kui, kes on käinud suurlinnades, siis olete võib-olla kohanud, kui lähete tualetti, siis keegi hakkab teile seepi pakkuma ja kuivatuspaberit ja need on nagu väga suured kohad siis. Need on ainult suurlinnades, näiteks New York, LA, Tokyo, Berliin isegi, Pariis ja London näiteks. Et seal see äri nagu toimub ja me kasvatasime selle äri siis nii suureks, et meil oli
lõpuks 11 erinevat siis suurt kohta. Noh, näiteks meil oli restoran, 1000-kohaline restoran. Noh, võite ise ette kujutada siis, kus on restoran, kus on 1000 kohta, palju seal käiakse tualetis ja siis kui on talvine aeg, siis kuidas need riided saab niiviisi ära orgunnitud. Ja minu all töötas pidevalt, mina olin siis nii-öelda manager, kes siis hoolitses selle eest, et oleks kohad täidetud, õpetasin vendi välja, mulle meeldis ka ise peldikus olla, sellepärast, et see oli väga hea teenistus. Näiteks kõige parem oli Studio 54, oli üks meie ööklubidest, kus ma olin. Et kui sa ikkagi õhtu pealt teenisid $200 99 aastal 2000, see oli väga kõva sõna. Ja minu all töötas väga palju siis ka eestlasi ja nende seas oli ka siis neid õnneotsijaid, kes siis Ameerikasse ka samamoodi tulid ja et jalad alla saada, siis tuli teha igasuguseid töid. Et ma isegi töötasin küll golfiväljakul, küll olin nõudepesija, küll koristaja puidutöökojas. Ja minu all olid tööl, ei ole midagi siin häbeneda, minu all olid tööl Beatrice oma mehe Priiduga ja oli ka Maire Aunaste koos oma kallima Indrekuga, kellega ta tol ajal siis New Yorgis elas. Et ka nemad käisid ja tegid siukseid nagu, no need olid nagu siuksed töösupsakad nagu. Et väga ägedad ajad olid. Ja minu New Yorgi aeg lõppes 6 aega enne 9/11. Ma tulin korraks koju, kuna mu emal oli juubel ja tal oli tervisega kehv, ema on astmahaige, siis mõtlesin, et mis seal ikka, et tulen korraks koju. Ja selle aja jooksul, mis ma siis kodus olin, nautisin natukene Eestimaad seal augusti lõpp ja septembri algus, siis käis pauk ära, 2 kõrgtorni kukkus kokku, 9/11, kes teab, kes on kursis, ja pärast seda ei saanud ma enam mitte kunagi Ameerikasse tagasi. Mul ei antud mitte kunagi enam viisat. Küll aga tuli Andruse ellu sisuliselt enam-vähem täpselt ühel ajal mopsi tõugu härrasmees Potsu nõrga B-ga ja Ibiza. Kuidas Potsu sinu ellu tuli? Raplast muide. Ei, Rapla kaudu tuli sulle mis koer? Rapla kaudu tuli Dobermann. Dobermann tuli Rapla kaudu. Et ma olen olnud kõva koerasõber lapsest saati. Et kui ma olin 10-11, siis ma vanasti oli, nõukaajal oli hästi palju hulkuvaid koeri kasse, kes jällegi, kes teab, eks ju, kes mäletab, võib-olla vanemad inimesed mäletavad. Ja minul oli selline komme, et ma võtsin näiteks need hulkuvad koerad, võtsin enda juurde keldrisse ja siis kasvatasin neid, hoidsin neid seal ja siis iga kord peale kooli siis läksin nendega jalutama ja hommikul enne kooli läksime siis süüa ja kuniks muidugi mu isa ja ema sellest teada said ja siis need koerad likvideeriti. Mis neist sai, ma ei tea, aga kuna mu isa töötas sel ajal spetsbaasis, ma arvan, et ilmselt nad läksid sinna gaasikambrisse. Vanasti oli hästi karm oli nõukaajal, et kui oli kass-koer jooksus, saadi kätte, siis ta ei olnud sellist asja nagu praegu, et pannakse varjupaika ja nad istuvad seal kuid või aastaid. Vanasti läksid nad kiirelt kohe gaasikambrisse. Kahjuks. Nagu praegu sead. Ja, aga lõpuks võeti mulle terrier, siis tuli minu ellu, paar aastat enne, kui ma läksin Ameerikasse, tuli minu ellu üks Dobermann. Mul on olnud ka Dobermann, hästi sõbralik emane Dobermann oli, kes samamoodi jooksis ja mängis lastega liivakastis. Ja minu 3. koer on siis, kas ta istub seal? Tukub, väga hea. Tema on täna 11,5 aastane, ehk siis meie mõistes on ta siis 80+ täna. Loomulikult tema lemmiktegevus on magamine. Tegelikult number 1 lemmiktegevus on tal söömine. Aga minu ellu tuli siis 2014 tuli mops, kuna mul on olnud erinevaid koeri, ma tahtsin sellist koera, kes ei haugu ja tema ei oska haukuda.
et noh, ta vahest proovib, aga et ja tahtsin võtta nagu sellist koera ka, nagu kellega saab nagu rohkem nagu reisida ja noh, võtad lihtsalt, lähme, eks ju. Ja sellepärast ongi see mops on siis reisinud minuga kaasas nii töö kui hobi pärast, lõbu pärast, mis iganes. Ta on minuga reisinud läbi terve Euroopa. Üks päev lugesin kokku, neid oli 30 riiki kuskil, on ta läbi siis sõitnud minu ja matkabussiga. Et tema ei rända lennukis nagu, või me ei reisi lennukiga nagu. Et sest et ta on natukene raske. Jah, natukene raskem, et võtta nagu salongi, aga ma ei luba nagu koeral alla nii-öelda lennukisse, ei lase nagu koera panna nagu puuri. Et me oleme korra teda ühe korra pannud dieedile, kui ta kaalus 10,8 kilo ja siis meil oli vaja ta 10 kilo peale saada, et lennata Ibizalt Eestisse. Ja siis ma mõtlesin, et ei ole võimalik, et nagu, et lihtsalt vaatasin nagu peeglisse ja ütlesin ise endale, et kuule, mine ise dieedile nagu. Et ja me lõpetasime selle ära ja ma ostsin hoopis matkabussi. Millega me siis oleme nüüd edasi-tagasi siis käisime mööda või Hispaania vahet. Ja iga kord oleme siis teinud ka pikemaid reise. Ja selgituseks, lennukisalongi tohib võtta koera kuni 10 kilo. Osadel on 8. Ja seoses sellega, et ei oleks siis ebahumaanne transportimine, tuleb sõita koera omanikul mööda maismaad. Ibizal kasvas potsu üles, aga tänu sellele, et lennata ei saa, ongi nii-öelda koera transfer kujunenud Andruse elulaadiks. Ka siis, kui ta on käinud Hispaania ja Eesti vahet ja siis, kui ta tegi endale ühe äri, mis on järgmiseks. Me oleme praegu omadega Ibizal. Andrusel on kaasas 3-kuune kutsikas ja ta seab ennast sisse Ibizale. Mis asja sa seal tegid? Ma sattusin Ibizale aastal 2011 kevad, naistepäeva paiku vist, ma arvan, kui üks mu kliente, kes oli sinna kolinud, kutsus külla. Mul olid Eestis nagu, ma olin Eestis läinud lahku ühest pikemast suhtest ja siis kuna ma Ameerikasse ei saanud, proovisin küll saada, aga ikkagi ei saanud Ameerikasse, siis mõtlesin, et Eestis ma ka olla ei taha. Et meil oli lihtsalt nii palju ühiseid tuttavaid ja radu naisterahvaga, kellega siis me lahku läksime ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma lähen Eestist ikkagi ära ja sattusin Ibizale nagu täiesti nagu ei olnud üldse plaanis, absoluutselt. Jällegi mingid viimased rahad taskus, ma mäletan, et vist 500 euro oli konto peal ja see sõber, kes siis mind kutsus, tuli välja, et see sõber oli korralik sõltlane, ta oli kokaiinisõltlane. oli siis 2 aastaga paugutanud nagu seal Ibizal nii hullult, et kõik see, ma olin kinnisvara nii-öelda spetsialist Eestis, ja siis ma aitasin tal maha müüa kõik nagu tema kinnisvara Eestis, et et müüme kõik maha ja ma kolin Ibizale, kunagi näeme. No ja siis oligi 2 aastat hiljem ma nägin teda ja siis ta oli kõik selle ära pidutsenud, mis iganes inimestele välja teinud, ninna tõmmanud ja ta oli korralik sõltlane. Ja ainuke, mis tal siis tal oli, kujutate ette, ta ise oli rokkar, siuke lavatehnik ja kes nagu ehitab lavasid ja siuke rokksummer ja õllesummer ja siis tal oli ilusalong Ibizal. Tal oli ilusalong, mille siis ta oli teinud mingi hetk oma eks-kaasaga ja mis oli siis talle jäänud nagu ainukeseks nagu kohaks, kus ta sai nagu olla, sest et tal ei olnud enam ei elamist
mitte midagi ei olnud ja siis ta elas seal ilusalongis, tuli välja ja mul ei jäänud ka muud üle, mul ei olnud kuskile minna ja siis ma elasin seal ilusalongis, kas diivani peal magasin või siis massaažilaua peal magasin, ma mäletan. Niiviisi algas minu Ibiza 2011. Ei läinud muide, Andruse miljonid, kinnisvaraäri miljonid läbi nina ega pisimise lõhkes kinnisvara mull, olgu öeldud, et meil ei ole tegemist luuseriga. Jaa, ma olin aastast 2001 olin kinnisvaras kuni 2015, aga 2009, kes mäletab, siis oli suur pangakrahv oli meil ja majanduslangus ja kaotasin seal väga palju, mitu arendust, korteri. Üks elamine jäi kätte, üks Kadrioru maja jäi mulle endale, kus ma siis elasin edasi. Aga jaa, väga rasked ajad olid ja ütleme nii, et sinna pankrotti ei pidanud välja kuulutama, lihtsam oli käest ära anda ja mitte nagu pankadega nagu tülli minna. Aga me olime Ibizal siis nüüd ja... Mida teeb inimene elamiseks Ibizal? Mida ta teeb selleks, et tal läheks hästi? See mees teab. No esimesed paar aastat ei olnud üldse lihtsad, et ma mäletan, et ma otsisin ajalehe kaudu tööd ja siis, aga kuidagi jälle ikkagi kõik need asjad tõmbasid sinna ööklubide poole. Ja ma leidsin ühe venelaste firma, kes siis, ma ei ole seda lugu sullegi rääkinud, ma arvan, üks venelaste firma Moskvast, kes pakkusid vesipiibuteenust, et venelaste seas on vesipiip hästi nagu oluline, hästi popp. Tol ajal 2011 oli näiteks Moskvas ainuüksi oli 300 vesipiiburestorani. Ja siis otsiti siis nagu mänedžeri, kes oskab keelt ja kes on kaubanduslikult näeb hea välja ja üldse siuke sõbralik ja tore ja nagu ma olin. Ja jälle ma sain ööklubid ja jälle ma olin mänedžer. Ja siis minu asi oli siis välja õpetada neid inimesi siis, kuidas käib vesipiibu tegemine. Me tegime seda väga professionaalsel tasemel. Me siin seda õpetame, oleme koolis. Ja, et Eestis tegelikult vesipiibud ei ole üldse nii popp, aga... Pole kunagi olnudki. Jah, aga seal oli. Aga mind see nagu ei rahuldanud nagu teiste jaoks nagu tööd tegemine, sest ma olen eluaeg ikkagi iseenda peremees olnud ja iseendale teeninud. Ja ma hakkasin tegelema rendiäriga, turismiga, majutus ja kõik, mis sinna juurde kuuluvad nagu. Me rääkisime tegelikult ka Potsust ja Ibizast, siis räägime nüüd seda, et Potsu on tegelikult meil lätlane. Potsu on sündinud Riias. Kuna Eestis tol ajal ei olnud sellist tõugu ja ei olnud ka prantslasi saada, sinu koer prantsuse bulldog, olnud ka neid saada, öeldi, et pool aastat tuleb oodata. Et kuna minu soov oli koera saada siis sügisel, siis kes teab, siis koerad enamasti poegivad vastu kevadet. Et me ei räägi metssigadest 3 korda aastas. Selleks tuleb olla põllumajandusminister. Ja, selleks tuleb ministriks saada, mina selleks ei saa kindlasti. Aga keegi soovitas mulle ütles, et aga vaata Läti mingeid portaale ja ma täitsa, nagu Eestiski on soov ja kuldne pörs, ja ma leidsin Lätist siis Potsu ja hakkasin suhtlema ja saadeti pildid neti kaudu, valisin välja ja see on üks hästi huvitav lugu ka, kuidas tema nimi sai ja kuidas tema nimeks sai Potsataja. Nõrga B-ga. Nõrga B-ga, jah. Et tema päris nimi on siis Potsataja Nõrga B-ga. Et saadeti mulle pilt Riiast ja siis kasvataja ütleb, et mõtle välja nimi, et see peab olema Nõrga B-ga. Ma ütlesin, et okei, et andke aega nagu paar päeva, ma mõtlen. Läksin Selverisse ja siis seal mänguasjade riiulis oli suurte kõrvadega Potsataja.
täpselt samasugune nagu siis tema väiksena, et väiksena oli tal hästi väike pea, aga suured kõrvad. Nüüd on vastupidi, sest ta on vanem ja targem. ja vaatasin seda mänguasja ja ma ostsin selle mänguasja ära. See on alles. Ja see on siiamaani alles ka muideks, jah. Ja saatsin sellele kasvatajale, et palun pange passi potsata ja nõrga B-ga. Ja mõeldud tehtud ja liinibussiga ta Tallinnasse toodi. Põues mingi meesterahvaga sain kokku Tallinna bussijaamas. Tuli istus autosse, andis mulle potsu. Mina andsin talle raha. 800 euri. Et tänapäeval need mopsid maksavad juba peaaegu 1500. Tol ajal oli veel 8 sotti. Miks on oluline see fakt, et potsu noorus möödus, korraldades Ibizal majutusturismi transfeeri ja käivitades Hiking Ibizat, Ibiza Hiking matkaklubi, sellepärast, et potsu kehv nägemine ongi pärit lõuna osariikidest. Sina, kes sa võtad endale koera, pead sellega arvestama, et kui on tegemist suurte silmadega nagu potsul ja lõunamaa päikesega, sul võib olla illusioon, et seal on paradiis. Ei, su endaga juhtub sama, sest mis potsu silmadega juhtus? No see silmade teema hakkas jah juba varakult ja eks ma olin selle kohta lugenud ja hoiatatud. Hästi palju räägitakse, et need löömisninadega tegelased on, et parem ärge võtke, et seal on nii palju kaasasündinud tõuhaigusi, mis iganes. Aga ma ei kartnud nagu seda. Aga mu elukaaslane oli siis kogu aeg see, kes, et ikka vaja, kui midagi oli, siis jälle ikka Pet Citysse ja jälle maksa mingi mitu sotti ja tema algatusel siis me hakkasimegi neid silmi siis vaatama ja potsu läks siis 2-aastaselt läksime potsuga Hispaanias, läksime operatsioonile. Öeldi, et et me aitame teid. Ja mis siis nagu tehti, oli see, et ma kõigepealt räägin alguslooga ära, et need silmapõletikud tekivad siis sellest, et nii siis mopsidel kui ka prantsuse bulldogidel on nii suured pupillid ja need pupillid juba väiksena noorena hakkavad siis koguvad tolmu ja tekivad põletikud ja nii juhtus ka potsuga ja kui silmad ajavad rähmi ja nii edasi, kes teab, see teab koeraomanikuna. Mõeldud tehtud, läksime siis operatsioonile ja mis siis tehti, oli see, et õmmeldi silmalaud, õmmeldi siit äärte poolt, õmmeldi rohkem kokku, et nii-öelda pupillid vähem väljas oleksid. Aga see tegelikult ei aidanud. See oli üks aja ja raha raiskamine tol ajal. Ainukene asi sellest ajast on, mis nagu seesama inimene, kes tegi kirurg, kes tegi seda silmaoperatsiooni potsule, küsis, et kas te ei tahaks kurgu laseroperatsiooni teha, et kuna need koerad, nad norskavad. Kõik väga paljud seostavad mopsi ja bulldogi kohe nagu selle norskamisega. Ja puksutamisega. Ja siis 10 aastat tagasi oli juba Hispaanias tehti siis seda laseroperatsiooni, siis nii-öelda kõrioperatsiooni selle norskamise vastu nii-öelda siis ja tema ei ole kunagi peale seda nagu väga norsanud, et võime nii-öelda ühes toas isegi magada või nagu öeldakse. Kuna Andrus on väga teenekas matkajuht ja professionaalne matkaja, võetud kõik Kilimanjarod, Elbrused, siis tegelikult on Hiking Estonia boss Andrus ise kogenud, mida tähendab liigse päikese käes pimedaks jäämine. Sul läks 2 ööpäevaga üle. Ja ma olen tegelenud siis tõsisema matkamisega, olen tegelenud aastast 2005.
Aga noh, loomulikult, kui sa oled ikkagi üles kasvanud lapsena ikkagi mitte linnas, vaid maa lähedal ja noh, nagu vanasti oli, et iga vaba hetk oli kohe õue, eks ju, noh. Täna on palju raskem lapsi kodunt välja saada õue. Meil oli ainult see, et saaks ainult õue ja me tulime ikka koju nagu pimedas. Igasugused onnid ja asjad, kõik mis meil olid. Eks ütleme, see looduse lembus hakkas mul sealt. Ja 2005 ma hakkasin tegelema tõsisemalt alpinismiga. Esimene mägi oli 2005, oli Mexico City lähedal üks 5200 meetrine mägi, kuhu ma läksin täiesti nagu ette valmistamata. 4800 peal, kus oli viimane koht, nagu siis, nagu, kus sai nagu peatuda, seal oli üks mägionn, kõik jäid sinna ja mina siis no, mingid täitsa tavalised matkasaapad, dressipüksid, täitsa suvaline jope, kindad müts, panin endale ühe veetaskusse ja mõned batoonid ja läksin üksinda seda tippu vallutama. Need kõik seal istusid, oksendasid kuni sinnamaani, kuni ma tagasi tulin. Ma käisin tipus ära ja tulin alla ja mõtlesin, et noh, mis teeme? Ja mulle nagu sobis see ja tõesti, ma olen võtnud siis kuni 6000 kõrgmägesid, kuskil 10 tükki oma elus siis hiljem. Ja neist kõige raskem oli 2017 oli Elbruse mägi, kes teab, see on siis Taga-Kaukaasias, see on Gruusia ja Venemaa piiri peal. Ja see, noh, nagu elus ikka, et tahad teisi aidata ja siis oli üks sõber, kellel ununesid nii-öelda siis matkaprillid ununesid Eestisse koju. Aga mul on alati kaasas nagu varu, mul on alati kaasas topeltkindad, topeltmütsid, topeltprillid ja nii edasi. Ja ma laenasin oma alpinismiprillid, no spetsiaalsed, number 1 prillid, esimese kategooria prillid nimetatakse, laenasin need talle ja ise võtsin suvalised suusaprillid olid ja läksin nende suusaprillidega siis ülesse ja need suusaprillid hakkasid kuskil 5000 meetri peal hakkasid nagu jamama, sest et noh, nad ei olnud kõrgmäestiku jaoks mõeldud. Suusaprillidega sa käid kuskil 3000 peal maks, eks ju. Ja seal tekkis nagu see niiskuse ja külmumise siis vahe tekkis niiviisi, et need niiskus tuli sisse ja läksid täitsa jäässe, midagi teha ei saanud. Lõpuks võtsin need prillid, võtsin siis eest ära, panin põue sooja vahepeal ja siis vahepeal käisid mingi tund aega, käisid näiteks ilma prillideta. Ja lõpuks, kui me ülesse jõudsime, tegelikult oli megatormine ja pilvine ilm, et nagu otsest päikest ei olnudki. Ja ma nagu mõtlesin, et mis seal ikka teed? Ja tühja need prillid ja noh, kuna prillid lihtsalt vedasid alt, eks ju. Aga see vend, kellele ma oma prillid laenasin, see ei jõudnudki üles. See sinna 5000 peale. Ja lõpuks olin ma ainukene, kes siis 28 inimesest sellel päeval üleval ära käis. See oli matkaklubi Nipernaadi poolt korraldatud. Seda tegelikult ei korraldanud mina, vaid mina olin seal nagu turist. Ja käisin üleval ära, kõik tipp-topp, lähen alla, läksime alla siis 3500 peale, kus on siis nagu esimene koht, kus on võimalik nagu taastuda ja magada, puhata, narivoodid, jutud, värgid. Taastud ära, seal tegime kiirelt mingid ampsud ja õlled ja nii edasi ja siis noh, tegelikult söögiisu ei ole, nii kõrgel sul söögiisu ei ole, seepärast, et sa oled eelmine päev ennast sisse õginud igasuguseid neid keele ja värke, et see tipp ära teha nagu. Ja siis tegelikult järgmine päev, kui sa sealt alla tuled, sul on nagu nii hea olla, nagu, et sa ei taha mitte midagi. Noh, õlu läks kõige parem, kohalik mingi Žiguli õlu, mis iganes. Ja järgmine hommik ärkan ülesse, pime, täiesti kott pime. Ja mis toimub nagu. Ja oligi nii, et ühesõnaga siis ma olin tänu sellele, et ma siis ilma prillideta käisin üleval, ma sain siis UV kilekahjustuse ja see kestis kuskil 2 ööd päeva. Ei näinud mitte midagi.
istud seal oma narivoodi peal ja mõtled elu üle ja siis ütlesin sõbrale, kuule, ole hea, vali telefonist, vali isa number, ma helistan isale ja nutsin isegi, ma mäletan täitsa, ikka päris kohutav oli, et ärkad üles, oled pime. Aga see läks siis nagu step by step, hakkas nagu üle minema ja siis lõpuks ikkagi omal käel tulin sealt mäe pealt alla siis liftiga 3500 pealt ja kohaliku arsti juurde, mis iganes tilgad, jututärgid ja kui ma jõudsin Eestisse, ma käisin Tartu Ülikooli kliinikumis sõbra juures, kes on silmaarst, kontrollis üle, ütles, et ära muretse ja nii oligi. 2 nädala pärast oli kõik üle. Pandeemia läks üle Andruse, samal ajal kui sina olid koduõppel, läks pandeemia Andrusest üle Kanaari saartel. Nii et Andrus hoidis seal Avenahkuri kodu La Gomera saartel. Pärast seda on meist kõigist üle käinud ja praegugi üle käimas Ukraina sõda. See on üliotseselt Potsu teema, sest Potsu koos Andrusega on pidanud Ukraina pagulaste varjupaika Pärnu lähedal Reiumaal. No sa ikka jõuad, sa nii... No tegelikult ega meil siin palju aega ei ole vist. Just. Et ma lõpetan selle eelmise teema siis ära, et ühesõnaga silmadega sai kõik korda, aga see, et sa oled nagu elus pime olnud, ei soovita kellelegi. Aga lihtsalt nii läks. Aitasin teist, sain ise hoopis vastu üks. Nüüd rääkides, räägime 2 sõna siis pandeemiast äkki, kuidas ma La Gomerale sattusin üldse. Keegi just eile vist reisihullude grupis küsis, et mis on sinu pikim reis, mida sa oled nagu teinud. Siis ma kirjutasin sinna loo siis, kuidas mina 5 päevaga jõudsin Tallinnast La Gomera saarele, mis tegelikult on võimalik teha 1 päevaga. Aga lihtsalt sattusin Londonisse 1. jaanuar, 2. jaanuar hakkas Brexit 2021 aasta, jäin sinna kinni. Sealt ma sain kuidagi läbi valetamise, sain sealt Pariisi rongiga tunnelist läbi Pariisi, edasi Madriidi. Madriidis oli lumetorm, 2 päeva istusin seal kinni ja lõpuks, kui ma siis jõudsin La Gomerale, selleks kulus 5 päeva nagu 2021. aasta jaanuaris, see oli see tugev pandeemia aeg. Ja 2022 alguses ma hakkasin ühte majutusasutust pidama Pärnu lähedal, sest et mulle ei meeldinud need Tallinna need karmid seadused, kus oli vaja maski kanda ja süüa ei müüdud sulle poes ja turvamees viskas su välja ja ühesõnaga kolisin Pärnu lähedal, hakkasin ühte motelli pidama. Ja ei läinud palju mööda, kui hakkas siis Ukraina sõda ja siis loomulikult oli üleskutse kõikidele majutusasutustele, et näete, et siin on riigihange, olge head, võtke osa, kõik, kellel on vähegi voodikohtasid, andke ennast ülesse ja tutvuge tingimustega ja nii edasi. Ja see oli minu elu esimene ja viimane riigihange, mida ma tegin. Riigiga suhtlemine ei olnud kõige sujuvam, aga ma sain siis endale kingituseks üksik meesterahvas koos koeraga sai endale kingituseks siis 65 Ukraina last, naist, mõned mehed, seal oli ka paar koera, üks jänes ja ma elasin nendega 6 kuud siis lepingu nii-öelda riigihanke järgi, siis pidin neid nagu hoidma, toitma ja aitasin neil kõigil Eestis jalad alla. Tänaseks päevaks on nendest pooled elavad siiamaani Pärnus, mõned on ka kolinud tagasi, mõned on kolinud ka edasi Helsingisse ja Saksamaale ja nii edasi. Andrus tegi pärast selle eluperioodi lõppu ihuüksi uduse lumise Soome kõrgeima tipu halti. Üksi loomulikult. No neid üksi matkamisi on minu elus olnud väga palju tegelikult, sest kui sul on tunne, et sa tahad kuskile minna, näiteks sa tahad minna Caminole jalutama,
et ma olen teinud 2021 palverännakust on jutt. kuidas? Palverännakust on jutt. Jaa, palverännakust Camino de Santiago 2021 sügisel käisin üksinda siis Portugali tee, mis on 700 kilomeetrit. See oli väga äge, kuskil keskmiselt 30 kilomeetrit päevas, isegi natuke rohkem, sest et ühe päeva ma võtsin Portosse jõudes Portugalis võtsin vabaks. Aga see oli väga elutervendav, et sa lähed üksinda ja nädalaid ikkagi oled teel nagu. Et soovitan kõigil. Ja kui sa tahad teada, kus kohas praegu on Andruse sissetulek, millega Potsule süüa osta ja meie ühist raamatut kirjastada, see sissetulek on transfer Tenerifel, nii et Tenerife matkavõrgustik, majutusvõrgustik, siis auto, millega tuli Andrus täna siia, sõidab transfeere, viib inimesi Kõrbemaale, igale poole matkadele. Millega sa veel teenid? No ikka turism, tuurid ja hetkel jah, tegelen siis välismaalastega, näitan neile meie ilusat Eestimaad. Ma ei ole ise 4 aastat olnudki Eestimaal väga, sest ma tõesti maikuus tulin Kanaaridelt tagasi, olin 4 aastat Tenerifel. Esimese eestlasena olen siis matkanud läbi kõik Kanaari saared ühe jutiga 28 päevaga. Seda ma tegin 2023. aasta kevadel. Et jaa, täna olen ma tuurijuht ja giid ja teen transfeere välismaalastele ja osa minu sissetulekust on ka Tenerifel, siis mul on matkabuss seal rendis ja nii edasi. Et kui midagi võib tegema. Mina olen piiritult tänulik selle eest, et Potsu raamatut valis Andrus kirjutama minu. Ma olen ääretult rõõmus, et meil on Andrusega ühesugune võti. Et see ei ole ainult mopsipidamise käsiraamat, vaid see on päris eluraamat, sest Potsu on olnud iglude müügikampaania ekspodele iglusaunade vedamise juures ja teinud Ene-Rämmeldiga keset Pariisi sauna ja Potsu kuulsusrikkal juhtimisel üks nendest iglusaunadest on müütud David Beckhamile. Jah, tõsi ta on jah, et mul oli üks projekt jah, millega ma sõitsin siis terve Euroopa läbi, oli iglusaunade müük aastal 2016-2017 ja Potsu oli minuga kaasas. Selline müügimees, Kiki Lipsuga, näete. Et nagu ma aru saan, meil tuleb aeg peale. Aeg on kogu aeg meil peal. Et Potsu ja tema memuaaridest kindlasti kuulete, näete. Just värskelt eile me panime ka kampaania üles hooandjasse.ee, et võite minna sinna lehele, igaüks saab toetada täna, homme või alles 2 kuu pärast ja igaüks saab sellest ka loomulikult kingituse, kas siis e-raamatu, audioraamatu või siis trükise ja kohtumise meiega muidugi. Potsu, Andrus ja Kati soovivad kõigile senise elu õnnelikemat tulihobuse aastat, mis algas äsja kohtumisteni. Aitäh teile!